खुलुमका जत रांसानि ताखुकते बुक सरंनो आं नरंनि कक्सानाय एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल दिनै बेलायखिनो नरं बागै नाकुंबानो कक रक टु बिफायका नरक अ बिदुनो फुलानसिमि पाथक जरा नायन बागै जायतकदि तै बिदुनो स्क्रिन खलाय रग तारि बायजादि तै तमनो नरक अ चैनल नो सब्सक्राइब खलायको केबा नरक सब्सक्राइब कायसा खायरि बायजादि तै बिदुनो नायतो केबा लाइक केसा रवै रेदि गे फायदि आमसु कक रक नो सालायoi दिनैनि अ बिदुनि चेंलायमु बोखाखसे थांलायरा ini ang norong bagay o video tu ifemeke omase sal kisisa laithaman yagulo norok jotono salman makina atar haseni khoroksa youtuber bini channel e bumungkha da uk 07 writer o youtuber bo sini otipra haste phai sini bubagra posongni sini bubagra song tangai klangmani Ujjayanta place bisingo habui video capture rok tei sobi rok tisawi tomani dongno norok jotono saiman maikena nge okongno tuino angkisisa norok bai o video bising tei share khainan bagai tei kaham hamya kok khaisa thani salainan bagai se tini ang norong bagai o video tuwi phayo nadi khabani tahok tei bousa fatar hasteni phaise tini o Ujjayanta kuthar nok bisingo habise tini o youtuber tini ajagao kunu allowed jagya hediba jodan saimano video khaimaya tei camera rok tisaimaya ontirok nei ajagao sijak tongo abo joto borom saimano fiawa borok tini sabo borongno permission niwi tei borongno sabo power niwi borok tini o Ujjayanta place kuthar nok bisingo thagaise tini joto sini bubagrani joto o place bisingo mani khunui tomarongo tini tanglayei borok tini hasi khusi chekho akai je borokni musung teikhai borok tini video capture khlailai tongo sobiti salai tongo video shoot khlai tongo enke obo saboni permission manui borok tini oma heke o Ujjayanta tharnok place ni bisingo habui tini borat ke video tisai tongo khana enke ang obono tini sanam musungondorong naidi khorsa father hasteni tini o youtuber tini oma hake tongi manu ke sini o tipra hasteni kusung kusung sung tipra sa bosong rokhe sunu sungkhe bahike permission mania sunu ko bahike permission izagya haidiba baksa baksa sin tipra sara o bisingo hamnale thusi tongarati phiaba o boundary ni bisingo hamna rokse baksa baksa no khe permission izagya baksa baksa no allowed izagya phiaba tini o mukhra basa boroni phaiei tini o Ujjayanta place kuthar nok bisingo tini thangai chekhwa khai faltu kokrok salai tini bwrui cheraga tuilai tini oma hake camera khaiei video shoot khai tongmano hke adi boma hai tipra hawo ain haikeba kanun choli tongna khabon takoktai busa nungang hai tini o bisingo habui tongrale thusi tongradi boundary bisingo si habinani allowed dijagya nga borong noko bahike bisingo habui berai khiri khai tini je musung tikhai tini camera khari tonmanka biduti sai tonmanka nga boba ha ain sinoti pra hawa tabuk choli utokhanai khabana tahoktai busa sini tipra saro kusung kusung tongnai rokhe tini allowed dijagya phiaba alka bosongni borok tini allowed dijago permission dijago da abon bagino sung wasungani nangnai khapani tahoktai bu song sini tiprasa joto 15 loko tiprasa tongnai rok sung kha sinani nangnai sung pasa sinani nangnai sung thoi tongoi sung nilar khai tongoi sung chup khai tongoi sung nasi khai tongoi tei nani krikha sung salanya nangsinai khapani tahoktai bu song sung 15 loko tiprasa rok jotono ekota khai sung basalanya nangnai omtirongno sung pura selengnani nangnai omtirongni kogrongno sung jotono sung sana nangnai sutu YTF botol simia jotto 15 loko tiprasa rongno okongno tui sung jotono basalanya nangnai ei jotono salanya ni nangnai khapangni takuktai bukukso ini naidi o Ujjayanta place bisingo sini kanmung sumu rignai ri sarok tongo
Phía borok tini aborok no tanglai ye tini meni lai ye phatu kok salai ye tini pasra hinai tongo naidi ke naidi borok tini obono obhage pasra hinai video khaitlangano bon channel or dairwano tini sarawa lo tini sini original ni mungtam thanai original no tongno pasra mung lai thanai tamkha sini tiprasa dofan bisingono o je original ni pumrok abo selaijagi tangnai kapan takut dewasa. Engkau aban bagai borongno oma hake permission diwui. Oma hake toni hake sini tiprasa dofani bisingo tebo bot nangnai tebo gelegai tangnai kapan takut dewasa. Engkau aban bagai seng joto tiprasa rok seng saimana nangnai seng cintadara khanya nangnai sudu waiti ebrok songno simi seng nahari tongi suglak seng joto 15 loko tiprasa rok seng jotono wan sugui seng basalane nangnai seng omti rongno seng nakangke boron bagai seng fight khana nangnai ei boron bagai seng sana nakangke seng salai nangnai khabani takute buso abon bagai nadi borok khrosa phatar haseni phaise tini ara camera khaitongmano video khaitongmano nang sini tiprasa rok tini hamnan bagai si jora jegya ediba ang jefru 2005 o ang beranyani thangka fiaba anok bisingo hamnale thuji togradi boundary bisingo hamna naimase allow di jagya permission jagya ta hab din so okay nadi o algani dofani boror rokhe ini bo jagani phayei ini a jaga bongni musung tikhe ini a bubagrani jotto mane khni rongno sitini tangei ini borok check khwa khayei haltu kok salai meni lai borok tini aro camera khlai tongo video shoot khlai tongo khabon tako bebusa nor bonno bai khana social media ni bisingti o je UK07 rider ni youtuber nor bono hangani saima khana te boni channel rok bono rok subscribe rok khajak tongna adiba engko bono seng oma hake seng nirar ke tokangke sengno algani dofani borok tebo saka kanai sengno buka hinai sengno sia hinai haidiba seng phurungna nangnai sini bukhok no seng kholongna nangsinai sini mokol no seng phiona nangsinai khabani tahok debo so seng om hake mang tokangke sengno tebo saka kanai haidiba sengno tebo siklungnai sengno tebo kasuknai sengno tebo songranai ke abun bagino seng joto o gothonano tiyei seng pasalanya nangnai sana nangke seng 100 bar seng salainai obo omahai katharnok bisingo habei bidu khaimani no tiyei seng sana nakangke 200 300 1000 bar salainai keufano kirinani kokrui keufano lasinani kokrui jorama kangke norbo sadi jorama kangke om hakai YouTube ni bising difano norok sanani khladi khabani takok bebusa oma hake seng nilarke tongkangke oma hake seng saya jepur bono lairi roka hangke alga dofani bororok eibo sujuk manai ebo lama manai khabani takok bebusa abon bagino ang paithako jotto 15 loko ani tiprasa takok bebusa rono ang konyani musungo ang sanani musungo o bidun thurute seng omti rongno seng asunani nangnai seng jotono salainani nangnai jotono oboni bagai seng pasalainani nangnai khabani takuk teibo kuksong obono tini ang noron bagai kisisa o video tubui phaimani ingke norok o video ni bisingtui teibo kaham hamya noroni bukhani korokno norok share khanan musuka hingke haike ba sanani musuka hingke norok o video ni comment box o comment khanan bagai tapokdi khabani takuk teibo song noroni comment man kangke se ang sawi manai te ang buji manai tawon bujika tawon buji tinin video orono ang pari rekha jotono hambai jotono kaham kurung suso tomajadi tinin bagai asukno jotono khulum baikha।